na inkwenda ucokia nkatho iti cia kwaniria. Mantu ya ikurikia ukarika, uni ndari muntu umwe mbere ukuringirwa thimu. Na inkumenya uria antu ba family baure ikwari na uchochezi bubwingi na inya muno. Muno, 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 muno. Lakini ancokerie family nkatho na aturi be itura ri, nontu bwa kuua ndeto ii batikwenda umiukumia siasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na uni nkwenda ii ntumiri kiri antu bonthe bara benda iti bia siasa. Antu batiki advantage, antu beta cause confusion, na beta utuma antu bathurane utheri nontu bo ibakwenda iti bia siasa. Antu ibakirae Murungu, nontu Murungu ario, na Murungu nendete uma. Bwana Yesu asifiwe. So, ndikuringirwa thimu uni nderirwa ndeto inyingi muno, nderwa inya mantu exaggerated. Lakini Bwana Deputy Governor, uni nkwenda kuo uni netio kinene, o uria uturitana na utwira itwithire turi antu endi uma. Ndeto ii ni thiatirwe mwanka uma bwongwa bumenyekane. Ndeto ii ikaulerua ri? Na nontu Bwana Deputy Governor, ki timu yetu kwina inya mawakili baikuo, inkwona twina inya wakili umwe munene muno etawa Maranya, na kwina bangi babaingi bari associated nawe na inya family. Nkiromba nontu bwa heshima inya ria kaana kanini kagatiwa, na nontu bwa heshima ria family, uma ibumbe kuthiatwa mwanka ndaika ya muthia, na uma butiumba kwithika. Na Murungu uria ari iguru nwe nene mantu yonthe buria yakarakari, indi weta untu bumba kwithanua inya ndaika imwe kenda tumba kuria na thiri bubwega. Sawa sawa, antu betu? Ibukwenda buu? Ii, nontu o uria mwenzangu aua, maisha i kintu precious. Maisha i kintu precious na ikibati utreatwa as such. Na tukiuga uu so, tukenda kwithira batwi igita rionthe indwene turi. Tureka muntu auma kuntu, inya twakuma ward ya Nkomo, atukuringa thimu akiuga, "Abwithieni uu, iteni TV-ine burume mutongeria fulani, iteni buuanga deputy governor ngambi." Mantu uu yacindwe, na antu ibamenye Tiania itire tene. Inya batwi itwichie uma, na twi mawakili, na itwichie buma antu yathiatawa. Yatithiatawa na irumi, na yatithiatawa na kumeneria bara bangi. Twina mwana ugwitwa Makena. Na uni ankwenda kuromba mukami aunkie mwana ukie bubwega, amurere bubwega, kenda twona Makena, tukona Morris. Itwetikanirie aciari? Na ibubwega finally ki bara bangi bonthe bakuromba kura, nontu uti muntu akuromba kura aikiritha deputy governor. Giti kia deputy governor na kia governor ikithire ki mwanya, urakwithetera ndeto ciake ki MCA athete mantu ya ki MCA. Lakini deputy governor ario na governor ario, Murungu nabatharime na twite na mbere twina urumwe. Ui jirani okwa, turaritanagia noe ngugi, kuuka ndeya kuwa kinya ni pole. Uite ka ndi aspiring, ka ndaaspirite. Ndacia kura, na biria biatumite mbaspire, kinya rui ndacia na stima ndacia. Lakini nkauga ibuboya sana ki deputy governor, igita riawe nkwona tuli nontu turia twi mwathene ara nkwona ya twakinya gokwa. Na kinya kabalabala nambi njiria. So, ibubwega sana. Thank you very much, our Deputy Governor, for your support. Kinya antu ibaukuyira, na ubu baua ibo kari, na inya county government niumbite utethia. Akwa inkua pole sana ki family ii, na Murungu ababorerie. Mheshimiwa DG, twari aja ntuku iria ingi, twarugura maternity, nkuromba. Menya thirikari ikeja kwithirwa iri aja, atwatumira thirikari antu betu batung'arite sawa sawa. Uni nkuromba ndi mwanasiasa na ndi chairman wa health, muntu umwe ndene family iji na nenkerwe ngugi ki maternity turaita, ii turarugura the other day. Ni sawa sawa? Jau imaromba ndi chairman na antu nkwona ibwinyikirite na inkumenya mantu jatonya mwiri ajotha na makosa ilitendeka na imetendeka. Ti sawa sawa? Mbere ma ngacokeria family nkatho. Na ngacokeria inya aturi nkatho. Ti sawa sawa? Nagwe mutongeria ukaigua at least inya we kwagirite, kwi bamwe baura na bakamatuka. Indi ukeja ukauga antu baku ukarungama nabo. Gwatire ni nchamba iji uju, nikugambira Miru, itiukira metho ja arume. Na babu antu batigania, batu nukuigua, every person yaruga twina kingpin wa Mount Kenya, twina kingpin yo Meru, uu nethirwa i kingpin yo Tigania, inya bubu bugwate njara, kenda omba gukaukia. Ni sawa sawa? Ndaraniri na family, ndabelesa, lakini nontu bubingi irua ri kaba nkabwira, ara mbuga batari o, that mantu ja jakarikire uu ntari nyakwi, ka nderagwa, ndethwa mucemanio na ngeragwa mantu jakarikika, ndaigua yastura sana. In fact, ura Anthony ura introduce Muthomi, nwandikire thimu ya maingi sana twi mucemanio na ngavana. Riu natondikira thimu ya maingi nake nandi mucemanione. Ambira kuri mantu jakarikika nja, ndera ngavana antu rembwa ni muntu ukondikira thimu ya maingi sana. Kwi mantu kwa mabitho gi sababu ituma andikira thimu. Ndatura mucemanione. Ndamwira ntondikira thimu ya maingi ruki mantu na mucemanio na ngavana na antu bangi. Ambira kwi mantu jakarikika nja, ndathona ntamithari kinyi chung'ari, ndathona kinyi na ara nja wetu. Ambira kwi muntu arathirwa mundene jwa mami. Ndamuria gukarikite atia? Menya nacokite atambura mbelesa mantu bwega. Yo ndari na OCS, ndamwira, "Gwita wona buria ukarikite nja, inya OCS ethira na ara mbere atamenye ng'ina." So, nkwenda kuuga, ikwari na a lot of misinformation, kana antu baria mantu jamaingi sana, bakenda kwinya kuru gwatumanite. Na ndiari nkuuga uni ndi Mukristo, ndiari nkimenya Murungu na kumenya aria nkuuga, na uti untu bu bwakarikite. Na uria ndaerere family iria ndejire aa, inya ningwa ndi na ururu, nontu nti kithugane muntu umba uguta mwoyo aumanite na muntu akurita ngui kana urari attached ukaria ngwokwa mucii. Ni ndaerere family ndabera uni ningwa ntimenya kuruka nkoro. Ori nyibo mutimenya kuruka nkoro, ntiambite kumenya uuma bwa mantu ba ni bukari. Guti muntu omba gutuma muntu oraga muntu kenda aingirwa. Na itukwaria, askari ura amurathire ari ndene nya thaa ii. Indi ndamutumite, ndithwa mbanira njira ya umuruta ndene. So, akwenda kubu promise family na antu betu bakimachia. Uchunguzi bukabwithua, nikenda tumanya askari uu ni ata atumatumire bunduki ikie. Akethira agatumire buthuku, sheria itachukua mkono yake. Ntitavia na mantu jau buru, na ndiari nkibura ndia iu ngikira Murungu. Guti muntu. Ekanya uu deputy governor, kinya president wengwa Uhuru Kenyatta, atimenya kuuga askari baria monkareke ura itorathe muntu ura. Nontu askari naritani gutumira bunduki, nontu naicha atumira bunduki buthuku, no akagatigwa i sheria. So, ni akwenda gwacua family na antu betu bakimachia, uchunguzi itafanywa na sheria itachukua mkono yake. Kuria ndaurire family na aturi, anture yetu bara bario, tafadhalini. The only way tumba kumenya uma i bara bario, bete bejane statement, uguo rwa karakari, nontu uu ntario, babaingi bwa benu guti wario, kenda tumba kumenya uma bwa mantu ja. Ire romba riakwa buru, kenda tumba kumenya imba buria etaitire. Itwithirwe twitethanakia, twe tukiritaniria ngugi turi amwe, Mutoni na Maurice, the late Maurice, ntiraiti Maurice uni, Kale wengwa i muchore okwa. Itha riri ringi nyetera ndari, twaga kura 2017, no mwa bara banukatakia guchwa kura. So, mbithirite ndi muchore wa family, ni inya mama okwa wengwa no andirikanakia. Andirikania ithe Kale, ithe Maurice. Riria twathomaa rimwe nontu twi rimwe kwethagwa kwina mantu inya rimwe gwatwika inya mbecha itikwana bwega, Murung'a ari mubiachara o ng'ambe. Aba no eta rimwe inya akenderia Murung'a ng'ambe. So, i family twithiritwe twina uchore igita rinene sana, na ndenda kuburia uni antu betu bakimachia, o uchore baria twithiritwe twinabwo turi aturi, twendelee na uchore buu, uni nkendelea kwatana na antu ba ntura, ndejire ndauga ndenda kuriga nturene, ena mbelo achete thina cietu cia antu ba kimachia, kana cia ntura yetu, kenda tumba kwendelea kwithiria. So, nkwenda uburomba ndi tafadhalini, ni wikora twina chuki kati yetu, twendelee gukara bwega uria tutwire, tutendelee gutethania thina cietu, na uni kagwendelea kubugwata mbaru na family ii ya Morris, I mean ya Morris kana ya Murung'a kwa ujumla, tukendelea na uchore bwetu, uria ntethagia aturi bangi, nkendelea gutethia family ii. Mbikure iromba riria rirombore ni MCA, itwere inya ntuku ii turaria, kuri inya mwaro ng'ina Kimba, urathirite university, nderirwe mantu yeke na ndauga nenkere certificate. Na ntikubithua nontu ankwenda kwithambiritwa ni, ora ntwire utethia antu kaita atia? Ngabatethia. So, ankwenda kwibwega sana family, nontu bwa kwelegwa na kuria kuthikirira mantu jara jakwarwa. Na kwinya mantu yangi ndaromberwa nturene au, inya unga ndaugire rwendo tutika twite kwaria mantu a development, tukajua bwithua, ndira mantu a barabara ii, ndira mantu a kithima kiria, hiyo kazi tutafanya, ora tutwire kurita ngugi iria ingi.